វិទ្យាខ្មែរពីក្រុមប្រឹក្សាទីក្រុមប្រឹក្សាក្នុងរយៈពេល2ថ្ងៃជាប់លោកផងយាត្រាបារមីបានធ្វើការរិះគន់មិនយល់ស្របនឹងគំនិតរបស់មេដឹកនាំអង្គការ CAA ពាក់ព័ន្ធទៅនឹងជំហរថាតើខ្មែរគួរទៅបោះឆ្នោតនៅថ្ងៃ29កក្កដា2018នេះឬក៏គួរតែធ្វើពហិការបាទខាងលោកព្រំសន្តរាថាបើមិនទៅបោះឆ្នោតគឺ CPP ឈ្នះ 100% តែបើចូលទៅបោះឆ្នោតនៅមានឱកាសឈ្នះឬចាញ់ 50% អានេះថា 50-50 ទោះថាចង់បានខ្វាងរំលាយគណៈបក្សសង្គ្រោះជាតិទៅហើយហើយអ្នកគ្រប់គ្រងគណៈបក្សសង្គ្រោះជាតិទៅបោះឆ្នោតឲ្យអ្នកណាមេដឹកនាំCAA ក៏បានស្នើថាគួរតែសម្រេចចិត្តរឿងរវាងបាក់ភ្លើងទៀនសិទ្ធិមនុស្សឬប្រជាធិបតេយ្យមូលដ្ឋានបាទសូមជម្រាបថាមកទល់នឹងពេលនេះខាងគណៈបកប្រជាធិបតេយ្យមូលដ្ឋានរបស់លោកយេងវីរៈនៅមិនទាន់ប្រកាសថានឹងចូលរួមបោះឆ្នោតឬមិនចូលនៅឡើយទេបាទតែគេបានប្រុងប្រៀបខ្លួនរួចជាស្រេចហើយគឺនៅចុងខែអូសទីខាងមុខនេះគេក៏នឹងប្រកាសឲ្យដឹងព្រោះត្រូវរងចាំមើលស្ថានភាពតទៅមុខបន្តទៀតបាទរឿងមានមតិខ្វែងគ្នាមានយោបល់ផ្ទុយគ្នានេះជារឿងធម្មតាទេក្នុងសង្គមណាក៏មានការបែកគំនិតគ្នាដូចនេះដែរតែក្នុងឋានៈជាខ្មែរអ្នកចេះដឹងយើងនឹងកបីមើលងាយគ្នាទៅវិញទៅមកព្រោះក្រិនតែមានគំនិតមិនដូចគ្នានោះឡើយអាខ្វាងវាឆ្លាប់ជាចៅប្រៃជាជាតកខ្មែរក្រហមដូច្នេះជាសម្ដីរបស់វាឆ្លងបញ្ចាំងអំពីកម្រិតការសិក្សារបស់អកលផ្នែកតូចរូបនេះជាធម្មតាទេដែលខ្មែរយើងមិនអាចលើកតម្កើងវាថាជាសម្ដងសម្ដេចអ្វីនោះបានព្រោះយើងដឹងថាវាបានអំណាចមកតាមវិធីណាដំបូងវាបានទទួលការលើកបន្ទប់ដោយពួកអាយុនកន្តោបដែលរុករៀនទន្ទ្រានចូលមកគ្រប់គ្រងកាន់កាប់កម្ពុជាដោយយកលេសថាចូលមកជួយរំដោះប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរពីពួកខ្មែរក្រហមដែលក៏ជាផលិតផលរបស់ពួកវាជាសិស្សវាជាខ្ញុំជាជាវាក្រោយមកវាក៏បានផ្លន់យកអំណាចរដ្ឋក្នុងរដ្ឋប្រហារខែកក្កដា1997បណ្ដេញសម្ដេចមកទេសខ្លោកនិងកងកម្លាំងរាជានិយមរត់ខ្ចាត់ខ្ចាយហើយសម្លាប់ឧត្តមសេនីយ៍ហ្វុងស៊ិនប៉ិចស្ទើរគ្មានសល់សំតាមទ្រឹស្ដីពួកខ្មែរក្រហមទាំងឡាយនឹងដែលវាថាបើដកស្មៅឲ្យដកទាំងរីហើយក្រោយដែលលើកបន្ទប់លោកទឹងហួតឲ្យមកធ្វើជានាយករដ្ឋមន្ត្រីទី1បណ្ដោះអាសន្នរងចាំពេលបោះឆ្នោតកណាត់ទី2គឺចាប់ពីការបោះឆ្នោតជាតិឆ្នាំ1998រហូតមកអាចងរៃខ្វាងវាបានលួចប្លន់កេរបន្លំសិលឆ្នោតបំផិតបំភ័យខ្មែរណាដែលមិនគ្រប់គ្រងគណៈបកយូនបង្កើតរបស់វាគឺវាធ្វើអ្វីទាំងអស់ដើម្បីឲ្យវានៅកណ្ដាលអំណាចបានយ៉ាងឥតជៀនខ្មាស់ឬឈប់ឈរឡើយបាទត្រឡប់មករឿងការនិយាយយកតែឈ្នះយើងឃើញថាវាគ្មិនរបស់ហងចក្រាបារមីថ្ងៃនេះគឺក្មួយស្រីដៃអាណាដែលជាអ្នកគ្រប់គ្រងគណៈបក្សសង្គ្រោះជាតិកម្ពុជាលោកសំរាមស៊ីយ៉ាងបដូផ្ដាច់ប្រភេទកាប់មុខតែម្ដងនេះបើស្ដាប់តាមសម្ដីសម្ដៅដែលនាងប្រើពេលនិយាយពីសំរាមស៊ីនាងដៃអាណារូបនេះបានធ្វើការវាក្រហាត្រង់ត្រង់ទៅលើលោកមេធម្មិកមិត្តរបស់ខ្ញុំពីលោកព្រំសន្តរាហើយនឹងលោកទូវិបុលដែលបានតំណាងឲ្យអង្គការ CAA ទៅចូលរួមប្រជុំមហាសន្និបាតផ្នែកស្នេហាជាតិនៅឯប្រទេសអូស្ត្រាលីហើយក៏មានមតិផ្ទុយពីលោកសំរាស៊ីក្នុងរឿងថាគួរឬមិនគួរធ្វើពហិការការបោះឆ្នោតនោះតែខ្ញុំបានកត់សម្គាល់ឃើញថាក្នុងការបញ្ចេញមតិមានយោស្របនឹងភាគីម្ខាងទៀតថ្មីយើងហើយក្នុងករណីនេះគឺហងចក្រាបារមីនិងជាពិសេសកញ្ញាដាយ៉ាណារហូតដល់ចៅ
ក៏ជាសិទ្ធិរបស់យុវជនខ្មែរក្នុងការបញ្ចេញមតិខុសឬត្រូវយ៉ាងណាសូមលោកនាងអ្នកស្ដាប់ប្រើសុភនិច្ឆ័យត្រៃរិះពិចារណាផងបាទចំពោះមតិបដិបត្តិមានយល់ស្របនឹងការស្នើរបស់លោកព្រំសុនរាសូមឲ្យទៅបោះឆ្នោតឲ្យគណៈបកប្រជាធិបតេយ្យណាមួយក្នុងដំណោមគណៈបកទូចៗដែលមិនមែនសង្គ្រោះជាតិ នៅពេលមានការបោះឆ្នោតនៅខែកក្កដាខាងមុខនេះលោកវិស្វករប្រធាននាយកនៃអង្គការCAA ក៏បានអធិប្បាយតតិចរបស់លោកមួយភាគជូនស្ដាប់ដូចតទៅបានតែខ្ញុំថាមួយភាគព្រោះថាក្នុងកឡោបាយរបស់លោកនឹងវាមានភាគីរួមចំណែកច្រើនភាគីទៀតដែលភាគីខ្លះចាំបាច់ត្រូវតែរក្សាការសម្ងាត់ បាទលោកព្រំសុនរាបានឆ្លើយតបទៅនឹងលោកហងចក្រាបារមីនិងប្រិយមិត្តរបស់លោកដែលមិនដឹងរឿងពិតប្រកបនោះដូច្នេះបាទខ្ញុំមុនដំបូងគាត់សួរស្ដីឆ្នាំថ្មីលោកចក្រាបារមីហើយនិងមិត្តរបស់លោកខ្ញុំសូមអរគុណហើយតែលោកមានសាសន៍នឹងត្រឹមត្រូវ 100% តាមនេះខុសទេខ្ញុំក៏យល់ដូចអស់លោកចឹងដែរខ្ញុំមិនបានមានបំណងទៅចង់ ទុកជើងក្រែរបស់ហ៊ុនសែនទេហើយប៉ុន្តែការដែលខ្ញុំយល់នេះគឺខ្ញុំសូមវេជ្ជបញ្ចាស់វេជ្ជការហ៊ុនសែនវាមុខតែនឹងមិនឈប់ទេរបស់ឆ្នោតទោះបីជាអ្នកណាទទួលស្គាល់លទ្ធផលឬមិនទទួលស្គាល់លទ្ធផលវាមិនជឿក្បាលគាត់មកប្រទេសទីមួយទីពីរគឺថាបើសិនជា អ្នកប្រទេសដែលជាទឹកកុំលៀបគេថាកុំអោយយកលើនេះគេអត់ឲ្យគេមិនយកពន្ធប្រដាក់ដែលដឹកចេញពីស្រុកខ្មែរមកទេកាលណាគេដាក់កុំលៀបហ្នឹងប្រទេសដែលចិនដូចកូរ៉េហ្នឹងគឺថាគេនឹងឈប់ធ្វើ investment នៅហ្នឹងហើយអាប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរកម្មករខ្មែរប្រហែល70,000,000នាក់ហ្នឹង 800,000នាក់ហ្នឹងនឹងអត់ការងារធ្វើ តើគុនឆែននឹងវាឈឺក្បាលមួយមុខដែរទេតើវានៅតែអត់ឈឺក្បាលមួយមុខដែរពីព្រោះអីដូចនៅកូរ៉េអញ្ចឹងមនុស្សអត់មានបាយស៊ីទេប៉ុន្តែពួកអាដែលនៃអាមេរិកហ្នឹងកំយងអ៊ុនហ្នឹងវាអត់ឈឺក្បាលមួយមុខទេតែអាណាងក់ងក់ទៅវាឲ្យទៅវារស់ដូច្នេះហើយលទ្ធផលដែលយើងមើលឃើញហ្នឹងគឺប្រកាសជាបោះឆ្នោតនេះវាឈ្នះហើយ យើងធ្វើអីវាអត់កើតយើងនៅតែធ្វើវាអត់កើតទោះបីជាឥឡូវហ្នឹងចិនជួយដាក់កម្រិតអាមេរិកកងវានៅតែមិនទាន់ទៅចចាផងវាទៅចង់ចចាជាមួយនេះហ្នឹងប៉ុន្តែដឹងហើយស្នេហ៍កម្រិតវាចចាសម្រាប់លើកពេលឲ្យបានវែងប៉ុណ្្នឹងទេគឺមិនគ្មានទៅធ្វើអីទេបានក្រៃថាបើយើងទៅបោះឆ្នោតហ្នឹងលទ្ធផលយើងដឹងមុនហើយស្រេច
cứ thuần tay mình nở ra đấy, ăn trả chia sư ấy có sư viên mình cả nở ra đấy. Rồi chúng ta hãy bán chiếc nhóm bài cùng đất ta, bởi chẳng mới tạo dựng kết rô một chùa bài ấy xung mấy xe kia đấy. Còn một chùa bài xung mấy nâng, và chia bó rác không ai nâng, trong bó xin nào ôi, xong cổ chiếc nâng. Còn tay vừa không yên, xong cổ chiếc xong rác bó xin nào ôi. Bán chiếc nhóm nở khơi thả. Bởi chẳng thế dương, vô cái nạp phạt nà môi tới đại miên hơi hơi nữa. Của cái tu bây dịch nhầm đăng cho bác thả. À hôn xa nâng ai nâng thơ ấy ban tâm ốc. Của à và thiên cái nạp phạt thầm ấy nâng mùi nà có đòi dò mờ giấy. Hôn xa nâng thả cháu có chăn thả ấy chẳng tấn. Ây à và xuống ở đây này Mr. Anterior nâng quyền nét đặt từ tòa cao tới tòa là cao cắt tốt. Dường khó. Dường. À, lúc à, cái nạp bạn nâng cho bạn tốt nghiệp. À, hồn tan hai thứ bạn, cái nạp bạn nát với thứ bạn này. Thì mùi. Thì quý, cứ thờ bảo sân chia, à, lúc bảo sân chia này dương, không ai dương nữa, ở lớn nữa này. Còn là cái nạp bạn quý, thì mong cần bạn chua chua khuya nâng về trời cao của bạn sẽ nắm đổi luôn. Hồng chạc ra và mây dây nâng về trầm trời ấy. À lấy nó dương ruột ruộng khía bán phụ sạch thịt mà lúc nó ruột ruộng khía cho môi nâng phụ tâm làm tí bán kỳ hào thá tâm tổ chiệt nâng nhóm trong trong ở không ai đó ruột ruộng khía ở trao chân nâng tiết vô cả nạc quạt đó thấy tiết ở mà ruột ruộng khía ở trao chân nâng tiết bán thay quay ở tờ lửa chìa bàm đất nâng bán chìa mà nâng nó ruột ruộng trao chìa môn vấn đề chấm nất đại hiểm trong giấy cứ thả nẹ đại bói nào nâng việc không yên cả nạc quạt xong rồi chuyện nó mọi bóng xuống nào ta hỏi bán chỉ dương trẻ dốc trẻ nạc phạt mùi tiết thông báo làm bấy dương tụ bây chung mô vừa mềm xong rồi chết bằng tay dương nẹ thôi đằng ón nâng ạ xong rồi chết đằng ón tàu con trô cả nạc phạt nâng hai đằng xôi nó vô bái lập biếp xong rồi chết nâng bằng ón ấy cứ kia thần lức theo nhóm trong kiểm liệt ón lô tha bảo thường chăng vì ọt miền phê tam cả phất biệt tâm trời hỏi bên về lia về khay nè, dương mình ai mình vừa chẳng bàn để, phần tai đầm bông phát về tay chạy không ai dương nâng ruột ruột kia, dừa prom phơi đặc biệt nào mùi xanh, bà xanh dừa prom phơi đặc biệt nào, bên lúc hỏi dương nâng phần dừa về, khi ông hàng khi ông đi đập lại nâng dương bán kết thời thả, dương nâng bốc rốt tam đặc biệt, gì nâng cầm bồ già còn tạp rốt nâng miền bắc tây của muối lấy nâng có thể chỉ bốn dương tâm hát có thể chỉ bốn kê ọt đỏ trên vì khả năng rưu nâng tế kê nâng sẽ chúi kháng dương chỉ mùi có thể kê ta sẽ chúi rưu bỏ sản ảo nâng vậy cho nên hai chỉ bốn bên đâu thằng nâng hai dương miên để anh kê tha leverage tầm ra nâng tiêu mũi phần dĩa tầm bây ở dương miên phế riêng trăm ra chả nào thầm quân ra chả nào thầm quân để nhầm bàn chìm riêng bọn ổn hỏi tha không mà khung nhầm ở không mà khung nhầm ở riêng trăm miên mà đức phẩm mùi nè, có mức phẩm mùi nè, làm với chuyện nè, cà phía, sạch vật tập thiết, chung quang ốn, nực nóng, phu mì mùi mùi. Hỡi, tờ xa xa khang, xong trô chiếc nè, vì miên kia, nực nóng nâng chả hỡi. Lệch chân áo thông quan, vì miên chả hỡi, vì chân áo hỡi, vì là hát chiên, riêng tấn vì là hát chiên, ấy để nhóm sống, hỏi thò mực tầng ó riêng, chỉ thăm ấy làm với nó. Nâng vì chấm nâng bê. Tìm mùi. Tìm phí. Càng ai dương dương prom thật thư việc nâng đọc nền hỏi. Dương nâng chùm rính kháng CCC nâng. Là miền ảm rịch càng nâng chìa nẹ đập nóng. Hỏi phần dưa phí. Tìm mùi phần dưa phí rõ hốt đâu trời dương ai nâng riêng chóng. Rạch tiền hà thùm quán. Càng nạc bạc mấy nâng. Là miền sông cổ chiếc nâu kì kòi nâng. Hỏi riêng chóng xâm rõ từ chìa nẹ nào cao. Mùi tiết. Rướng. Cái coach của anh này ANEC Coach Ball Coach Ball đến kháng CWA dương ấy bán xong hơi thở cứ thở dương sống ối đã nè ông sân kê ca ông đã chết tí quần nè hơi nâng miếng nè cà phía thì hào ai được cô nó buôn quần nè khăn ông mà nè mà nè rồi miếng nghe ai được có cứ nghe việc tới kia nghe thằng kia cả của mui quan nghe
thấy phụ nè cà phê nắng thì ta phụ thấy sẽ cứ thì cà bỏ ai được thì ai được có cái nắng tự nhiên cầm thử sản phẩm cà phê nè thằng cái cà bỏ thế về xong thấy cứ thà dương miên lâu trao chia ấy đại dương nâng mình quên thì mùi dương phần dìa phê sầm rao riêng trong rạch chân nào tầm quân thằng ác phạt mấy nấm thì phí dương nâng cái cô chô bò nấm ở từ miên tam được biết đại dương trong phớ ở miên cả bò thế nào sẽ rây nâng được thỏ vì nha hai dự trời cá phê vừa lìa hai phê vừa lìa nấm mình ai phơ bán đòi sao tại dương mình chuộc chuộng nghĩa nấm dương mình ai nâng rồi lên đọc trời từ cao thì nãy dương kích thả dương trong vừa chắn thả nâng dưỡng nghiên và chú bái nâng tử bốc rút hàng nghe tầm nào rìa dưỡng hàng rõ tạo được báo và dân dương phương bánh cứ dưỡng áp thuộc vào nó thả nâng dưỡng thư phí cao vào nó vấn đề và dân dương phương phương hàng dương hàng không ai dương phương thì hỏi dương non kia tầm rút tầm hóa kia tầm bốc tầm rút ấy là dương không phân tầng của mang rừng xong xong rừng tay rừng tay nó cứ nơi phương ở đây ớt liên tầm rút và ở đây xem tôm chun và nâng đã quay chui thì chuẩn nuôi trong cá cái gì xem khi em ớt liên ta cũng không hồi ở lúc chưa tam khi em thấy xem của anh là chun chỉ ở bờ đây alo anh em mình đã sắp chỉ đi group lập án dương tàu cá du lịch chuẩn chẳng có chẳng thấy cho ruộng trong cá xoay góc đồng loạt trái bằng hà cam bị chia bàn trang trang bro du lịch chuẩn bị chia anh à quất bỏ chia ok, tuy chỉ nè, mình to bên, nông sẽ đầy phía dìm. Năm màu, nó cả pháp đô, tuy chỉ ở ngã quất nè được nắm là bỏ cực tế. Thế này cầm bạch, rau tại riêng sốt, xạ lộ bóng, luật đấm, cài lùm ó, nâng bắn to đầm ná, tâu ngục. Chẳng lại ai phụ mà nó chắc chắc. Ai nhưng nên, tôi sẽ nạc vì sai bên ngài, bởi gọp đợi bọt phía sau, đã thiệt ráng và khó lôi cho hái. Thế này, khi ai nắm vô mà chìa mê riêng, đầm bầy chuối nai nằm, ai rồi lô thơm mây, để chôn mà chúng mua rồi lô chát. Ai chìa riêng, mình chân đàn chát này của vật là bà. Tôi xong, chúng dễ chú đàn đào hai thằng mà nó chát chát. Mình mến sắp tài là ố, sắp tài chát, cô pinh tự đau cái tết mình đứt tự ôn một tí. Mà chát chát của cái mến, sọc khóe. Mình mến tích tì, tích tùm hình hào tích lạc được nông cơ đáp đáy vô phù hạ gần tốt. Rồi viết mà mình tốc vô hạ sky kinh chế viên á, áo cơ đáp đáp ôm nách, bấm phân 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 phục lốt nâng tốt chìa. Phân khám mai, luôn ai anh khá nâng, bây xin anh ngủ lái và dân chắc chắc có skill dùm pro. Rồi, ta cực tùa skill thả dưỡng màn phù khó. Nhưng hào nát có khó khăn phô chất ta. Để kể hào thầm moral responsibility, rồi dường mà mình đá ở Campuchia hên hào nâng robot bị đáy, còn dường dịch khmai đồ sọt ngày ni. Lại chá chá, chẳng xem đến kì, mình bán tệ quản đòi trăng đục nóng cả thua ai sốc tê, lẹ robot màu đi xe tê nốt. Cho hay tôi cho bà, còn mình tái, còn nấu tới thật tuôn khó đai rồi dường cạt màu khó phê rồi bà. Chăm à bê đã chọc tê về hình hào. Thế này khi nông thả nạ chìa mà chá hiền rơ tựa tuôn khóc lâu đài. Rồi có nà miền mà nụ chắc là đã lập miền tuôn để tì khi nông ra thả bì báo chặt tăng bì dùm ngay dùm cùng nụ máu. Thái có nụ sao tạch nà. Phụ ơn nhì, cua tài miền tự kê đây yên khám mắt dùm phô múc bà vật tựa xa khá con bà. Vâng đá khi miền nà bình tốc luôn ai dễ dừng khơi ngạc bà cầm bao riêng nụ thì hò sắp bà. Nói ta con trao. Con trao không mau chứ, cái tên là hên hào cho nó đi mà hay là làm bảo vô. Và giờ nó có đá rương về chập ra hai, bằng đá bảo ớt nâng cơ hiệu mà đi dây mà bà sân dây sạch chùm cuốn hông. Rẹ xa chùm hôi là ớt ta bằng tích. Công vô cả rương tơ khuôn mà phơi chìa thấm. Sốc mai dương bà kia mình chạy thế bà. Giờ nó có đá rương về chập ra hai, nế. Mà đang chìa bằng tô hưởng mất rồi. Anh đã chê về nó. Anh đã khát kia sở lanh đi sở rút. Sầm đạch âu, sầm đạch ta, khói lô ngay bằng kê nữa. Thế nào ta tinh chết bằng kê và
là o nó về miền hai với số mình thai tê về bọc nhau mấy nước sầm sầm lạnh rồi bọc nhau là đài nó gần đà rọ nó về à rọ chua chiết huệ tê bà ca bên đau ở ngoài cửa hòm sầm lấp chiết ấy duôn châu màu chiết chân được thế mình men chiết cũng ho tôi chỉ quên ai mình mang tôi để trăng nó cả đau mình men chiết cũng ho tê nữa rồi mình đang say chiết cũng ho tê đấy ba chân na cả đau của cha cha đại miên bát tì sáu cụ thể chuối nghe bằng vật bằng hạt trong ôl bằng hang lâu trầu ở mai trong đàn mây ai cùng rock đồ mốc tổ quạt đã chụp chạy bàn bà dân đứng ở nghe rong chạm pel đào bay hà rồi bằng nhật đa cam bị chia nâng trâu đắt dài pro mùi chừng luôn thâm ngày còn dưỡng có ai dụ học sắp chặt sắp bài sắp ở cả hai rồi nó sai có miên sa máu chỉ rì lưới trên tài chỉ mỗi nâng sầm na đồng nó sai người ta sẽ miên action và rồi tự nhiên tất cả một phía phong trên tài này dễ cao cao để mang về giàu ấy đôi chỉ riêng tàu bắt nào rưu mình tàu bắt nào để dễ tơ ta nên chấp thằng lơ niềm bằng mình và tất cả chia sầm na hay mà sao mày nói chết lột chân chi mìa là chỉ bởi mất nhạc xa bởi chụp mà bị phục lộn mà rụt đá mà anh nhớ đâm mắt rái mùi không dùm máu đâm mắt rái tại nhà Campuchia thì chỉ là anh tiết hay xâm ná đâm mắt rái nên cứ chia tất cả nạc tơ luôn rồi bỏ lộn dù mà ở nhóm chui sắp xài bà dù mà ở nhóm chui sắp xài là nên sức đấy được to tâu lúc sử dụng chỉ là sao ông lê nhóm của bọ và loạt tâu tam rương bạc mà lúc sử dụng thay chè mình dù muốn đi mê đường năm gần hạ phát xung cửa chiếc bằng ông phiêu và nêu ai từ chiếc của rạch mái công tử bó sáu đọc hai cả cả đá phì phân đập rộng bấy khả mục ni khả nạ đà lộp rung xôn ra lộp bàn chùm rưng nhờ bóng bồn khả mái tử bó sáu ai gần hạ phát tôi tôi trong khi xong là lập tập hóa, nó phải khám áo ngồi rất đôi khi nha. Cứ cho nạp bạc và chia chuẩn, nhưng nếu ta chỉ nhẹ chết nhạc nông ca bỏ sản áo, hay à Pride Hun Sen, có nhưng nếu ta chia nhạc dụ rất môn trây mùi ảnh ảnh tiết. Môn ca rung rê cho nạp bạc dân cửa chết, bộ dùn nhưng Hun Sen đăng thả cho nạp bạc dân cửa chết nhạc nhạc nông ca bỏ sản áo trong năm tỷ phân đập rộng bầy nhí. Cứ chứ nhé, dạng phục tức, phục đầy dạng mà đó. Cảm ơn bạn bảo khám ai à hôn sáng, chắc dô vị thiên là cá, ác phá chế bầy, rùm lộp lờ rất thâm mà nình, có phần tái, đã chậm bạch, nông ca rùm liê cái nạp bạc xung cổ chiết nâng chào. Ta cái nạp bạc xung cổ chiết của vị to tù vinh, nâng ca rùm liê cái nạp bạc, rồi bỏ khuôn, nói vị thiên là. Cái nạp bạc xung cổ chiết chậm bạch, nếu ta chấp phá đàm lờ cô ca mù lờ thà mầm phất. Cứ thà đầm bấy, ở bàn ở vầy mò mì gián, khi chẳng bạch rô ta, phơ ca, đầm bấy ở bàn rồi bỏ nô. Rồi, không thì phục lộ dưới nhỉ. Nên ở vầy, đã bàn máu tự tế, đòi mình bỏng phai nô la ơi. Bài dùn nâng khuôn sản, bạc đề sạch. Mình prôm ơ cái nạp bạc xung cửa chí, trở lọc mọc chù ruông không lờ ngà ca, bọc chnau đôi đàm vì nô. ประเทศโปรตุเกสมาจำไม่เท่าแต่ประกันโยกวิธีในการโดยต่อเติมดาวเซียมเซียนเทเนธาชวาเชียนนั่งจุ่มริ่งเอาพวกกวาดบางตัวเจี๊ยจุ่มเนี่ยเจี๊ยบุกขานทีมวยรัมพีสไก่มุนกาบอชนาวประเทศโปรตุเกสมาเราแต่นำเนี่ยเงือบหลานฟื้นปัตุกรรมอย่างหนึ่งชกโชเงาตู้แจงประเทศให้เตรียมเจี๊ยอย่างเมืองใหม่ นกาปลาชีวิตคณะป่าสังกัดชีวิตเราเองหนึ่งเป็นโจ้คณะป่าสังกัดชีวิตตัวขนมนำนาคาบอชนาวดังเองมหาปัจจุบันนี้หนึ่งบรรดาเฟอร์หรือโฮดอทไคบอชนาวที่มาเทียบรวมกับกระดาษให้การนี้เธอเอาอีกาบอชนาวเจียงเซียมันอาจประพฤติตัวบ้านแบบกูดาวมาเยือนคือเราตายเป็นชกกาบอชนาว คือเรื่องมันเอาหุ่นสายอาจตกกะท่าขณะปะประชีชวนระบวิ้คือเจี๊ยใจเลียพี่น้องกาบอชนาวท้ายส่วนเบี้ยคือเจี๊ยในยอดรัฐมนตรีระบบการปุจิ้งมวยนาทีส่วนจำเรียกท่าสำหรับตัวองหุ่นสายหน่วยอำนาจเปรียบบ้านตัวหนึ่ง
ชี่ยมสำหรับทอดเช้าดรากูลาของได้การน่าฮุนแสนประกาศทาวีคือเชี่ยนในยอดรัฐมนตรีไทยอ่ะประเทศบริการประเทศบ้านเชี่ยประชุมหนึ่งมหากรุณาเชี่ยกลุ่มคางไล่ตัวท่าจรณาดากู้เอามันตกยัดดากู้เอาสงสัยน่ากระดังมันท้าจิตเพี้ยสมใดวิจิกายวิการนั่นเองเราคลองประเทศการประเทศนึกเต้าคุณแฟนจัดตุกถาจีปะเดวัดกว่าประชามึงรัฐาปิบาลไม่รบเหี้ยในใช้เรือต่อใต้บังกรามมาดำใบตุกสกัดคุณแสนยืนจำใบเต้าแต่ตุกสกัดมันเอาเมียนกาบอชนาวการเพื่อตีฮีกากาบอชนาวโดยดาซัมราซีบันทดอจีอยู่บอลหรือการตุกบอชนาวกำโตรกนาปะดอตเต้โดยดาโลกรุมซุนราบันสนาสัตแต่หนึ่งดาวนรกตะพอลโซนโดยเนี่ยเฮ้ยคุณแสนก็หนึ่งเนื้อเชียนในเยอะรัฐมนตรีกัมพูชีดอกดาวทีปีดาวคุณแสนเถื่อการวิบมบัตปาตุกรรมอย่างสาหาวยงขนมการบัตบังชีวิตรบจนสนาหาชีตรบเยื่อเพื่อจัดตุกถาเชียลำไล่และยังจะมาเติมแต่บังนำไปเนียโตประเทศเราเยอะสมกันสมกล่าวถ้าปูอากันโตเดือบบานบัดมองจะเห็นเราเยอะเจี๊ยดช้านเราต้องการรุกเรียนตนเตรียมโยกกรรมไปเกี่ยผลิกรรมจงกลายเราเยอะหนึ่งบาทเฟลอาสหกุมอันตรายเกี่ยดขีดโจมมาเฟลอันตรากุมนำไปช่วยกรรมไปเกี่ยอาบานมาเอาเรากาบชนาทมุ้ยและสไรหนึ่งยึดติดทว่ายังเราจะช่วยคนเองสั้นมุ่นดังเนี่ยเราทีกีอาหนึ่งช่วยยังบ้านโน่นำไปบ้านโยกกรรมไปเชียร์ปีกันนับได้ยุ่นจำใบยืนตัวแต่บังไทยสายไทยยืนดำเนินสำนักหล่อจากคราวที่ยืนบังไทยสายนู้ยืนก็หนึ่งบ้านกรรมไปเชียร์มาวิ่งขณะนั้นสหกุมอันใจชีตกินเอาบ้านเพลงสำลังมือมาประเทศยืนอะไรนู้นี่คือที่โอกาสดอกกลมรอดเมียนตันมาดองเป็นนอกนองมวยชีวิตในขมาเยื้องเราแต่เฮียนตุลีดำใบดำดาวยกมาอ่อยบานดังนั้นจูกลมยุ่มสาวเบาปราณมาเปลือกเราอีเมาบาสนาให้เยื้องมันดาวอ่อยโอกาสดอกเมียนดำไรนี้ระบบที่ได้เยื้องตัวบ้านขณะนี้ราคุมอันตรายชีวิตกำลังจะตามมาเยื้องเก๋กำปองร้องจ้ำเอาคลายดาวช่วยกับการมาเพียบหลังบนระบบเก๋หนึ่งไอ้ตุ๊กโจมาช่วยกัมพูชีระบายเยอะมาลองเปลี่ยนไปเวียดนามนะก็ในเมดากัมพูชีถัดเราขนมได้ระบายเยอะหนึ่งออกในให้เพียบอาสกรรมดาวเอาไว้ก่อตายสัญญาเพียบหรือส้มดาวโลกชุนจีเนียบาดอารมณ์ในเมืองมันจะดับจิตใจกรุบกรอบอ่านตาสำนาระบาดโลกชุนจีเนียโดนในเมืองอาจจะตัวโยกบ้านหรือเหมือนบ้านสมพิจารณาเมื่อจะเจ้าบ้านอารมณ์ในเมืองจิตใจในตรัยสายการนี้คือจิตใจหลังสะคือจิตใจตีเบย์จงเป็นทรัพย์ในปีที่สองครั้งได้ทำจ้าโจทำไม่เมื่อสมัยชาวไฟสว่างบอกย้ำกีบานอันเชิญช้ำหนึ่งเพียร์อาเตาลางเพียร์ไม่เก็บเพลาการบอกกีกีติงเพียร์ไม่แต่ก็จำไม่เราลุกเจ้ากรรมวิธีนั่นตัวเว้นเพราะเมียนเพียร์ก็ท่าหนึ่งเมียนเพียงผมอาบาร์บีคิวหรือสายบาร์ในช่วงแรกเราเลิกโยกเคอร์นักกายติดกราวบาดย่อมนี้ก็จัดตุกทะเจียมมนุษย์เมียนสำนางหรอมันติดได้บ่าคือเนียงเจ้ามาเนี่ยนี่ในย่อมจินเจียมมาดูโกนเปาคือโยกมารอนาซาระอเมริกกาปิชนามาปันประบุนรอยเก่าสับประบุนเปรดาลเนียงอายุบ้านมือคู่กันละย่อมโปนันหนึ่งใดการนุ่งจำบัดสมอ้อยสวายเนียงย่อมนึงเกออันตรากุมสมเติมสมาชิกสภาคอนเกรสหรัฐอเมริกมาเจียกะในปีเซ่เพราะถ้ายังมีสิทธิ์เคลื่อนตาประเวมันเอาสหรัฐอเมริกบางแต่คุณช่อมหรือผลช่อมให้หนึ่งโกนโกนแต่กับจุนโกนใส่ช่อมได้อายุมันจนครบมาเพย์มวยเจมีนโกนได้
Đôi chứ chăm bạch bầu cho cô nhục chào mà và xâm lạng đai đã chế ảnh mình nhạc. Em lâu ní chào nhóm kênh nguyên cổ xa, nguyên tiết bài hái, nhóm có thu tru nguyên tên. Vì tiết áp tiết đi tiết có nâng riết trong thơ nào Harvest Moon, Fall Church ấy. Nào khai cả đa đa và thử thái, là mà nhớ nâng cơ cá bọc nào. Nhưng mình đang thế là mình miên đứa mình miên cả bọc nào. Mà tam xâm lạ ở bộ lộ chân chi nghĩa, ông bánh mình ấy. Khoai dương của tài nông hết phương phá tục cắm tu tăng bật tế đồng bày đua rung lùm à trái khoang hỏi bàn à. Bạn nhà hai bên đầu trong thả ta dương mình riết chấm phá tục cắm bàn bao vị thi nà. Máy trở chắc đây nghe thì phía xa rinh rô vị thi nê và lô plung son ra lô bàn sma vị thi tràn đoàn rồi hái đầu trong thả ta khoai dương sức đập rư mình sức đập mà. Ở lúc này nếu mình sẽ đáp cho chí cử rụp rập án, chăm mình rương sẽ đầy em bì cầm rông bởi em cô, cầm rông mua nửa thị, mai bị phục lốp, nên cầm rông cho hôn khí tình snot lọt tố, dô mau kìm riết, tại nhí khởi giúp nà ta hãy cầm rông à tiệt dù ái, liên bàn bằng ôl mau, dàng khlăng xâm lên, cựp liên phía, phán lời trên chân phía, lưu sô ở cuối thuyên mà hả, bào bào. Vì thế, chăm thầy cao cho chó, ngày ní, chúng xong chùm riêng lìa từ đây sẽ đập xung lên gặp liền. Và bằng tên xây đỉnh, đã phơ xâm lăng bì xí mong, tầm tích chơ, ách rân là, ngoài nêu, ngoài nâng cao và xây đỉnh thì bằng tên đã chê dù mà bắt nâng chăm tên hàng cao. Vậy thì sao đến ngay lực chẳng chui thuộc tiền nó sọc mai nát lộn ngay nhìn ơi. Mai dương bệnh tình yêu nộp tiền tôm rồi khê rồi khá. Mà tên dì dương miên làm nát miên bê về lía dìm được chui khía sang tiền ở khoai nào. Bất chọc vô sắp đó. Hai cơ tâm chung liên lia tập bệnh này bà. Thầy cháu chụp lại tiền.